at ei weithredoedd ac yn ei ddilyn oherwydd ei weithredoedd. Ac felly mi fydde yr Iesu yn ymwybodol bod na fwriadau yn ei cylonau i beri, y bydde'r dorf yn cynhyrfu ac yn ei osod fel brenin drostynt. Ac felly ni'n darllen am yr Iesu yn tynnu yn ôl o'r dorf, yn ymneilltuo o'r dorf, yn ei rhwystro rhag creu mwy o gynnwrf. Gwybi mai ymdrech ydoedd i'w ddyrchafu fel brenin, ond roedd yr Iesu yn gwybod beth oedd y cymhelliad, beth oedd yn ei symbolu nhw, beth oedd yn ei cylonau nhw, a'i diffyg dealltwriaeth. Oedd e'n gwybod byddai'r rhai yn dadlau beth oedd o'i le arnyn nhw i wneud yn frenin, neu i alw yn frenin. Wel, yn gyntaf, nid oedd yn unol a'i amseru ef ta beth, ond hefyd yr oedd y math o frenin yr oedd nhw yn ei ddisgwyl yn wahanol, ac felly roedd yr Iesu'n gwybod hyn, ac nid oedd yn rhan o'i gynllun ef, ac felly y mae'n ymneilltuo. Yr oedd nhw'n disgwyl am Feseia, ond y math anghywir. Ond mae'r darn yma i'r gwrthwyneb, efallai i gweddill bywyd yr Iesu. Yr Iesu fan hyn sydd yn caniatáu yr holl sylw. Fe ddaw mewn i Jerusalem yng nghanol holl furi a chyffro'r cyfnod. Yr oedd yr amseru yn gyffroes hefyd, oherwydd yr oedden nhw'n dathlu'r Pasg Iddewig. Ac felly yr oedd yr amseru hynny yn arwyddocaol. Ac fe ddath yr Iesu ar gefn a synyn yng nghanol yr holl sŵn y dorf yn gweiddi ei glodydd. Yr oedd yr amser wedi dod iddo gyflawni y pwrpasau y dath i'r byd. Ac yn y ffordd yr oedd wedi ei drefnu. Felly mae efallai'n chydig yn wahanol i'r hyn sydd wedi digwydd eisoes yn ei fywyd. Ac nawr i ni'n gweld pethau tra wahanol yn digwydd, ac mae'r Iesu yn caniatáu. Pam maen nhw'n ei foliannu fe, dwi ddim yn ymwrthod ar peth, mae'n croesawu'r peth. Nawr yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y darn yma'r ysgrythyr fel rhagluniaethau Duw, ac yna ymateb y dorf, ac yna proffwydoliaeth a gyflawnwyd. Wel, yn gyntaf, yr rhagluniaethau Duw. Does dim un digwyddiad yn digwydd ar hap. Ydych chi'n credu hynny cyn mynd ymhellach? Beth yw eich golwg chi ar weithredoedd Duw yn y byd yn gyffredinol o ran ei rhagluniaethau? Ydych chi'n credu yn rhagluniaeth Duw? Ydych chi'n credu nad oes na'r un digwyddiad yn digwydd ar hap? Fel glwson ni bore yma, bynnag sydd yn digwydd i ni mewn bywyd. Ydyn ni'n gallu troi rownd yn dweud bod yr arglwydd wedi caniatáu hyn? Allwn ni ddweud am bob un digwyddiad bod y Duw tu ôl i bob un gweithgarwch sydd yn digwydd yn y byd yma. Nawr ni'n gwybod bod hyn yn wir, neu fe ddylsyn ni os ni'n credu'r Beibl ac yn credu yn niw y Beibl, bod Duw yn sofran, neu fod yn holl a lluog, ac mae fe sydd yn rheoli pob dim. Ydych chi'n credu bod y glaw trwm yma wedi cael ei drefnu gan Dduw ymhell yn ôl? Ydych chi'n credu hynny? A byddwch chi'n meddwl, wel, na, mae hwnna jyst yn digwydd i fod gyda sut mae'r cymylau a'r tymheredd a'r môr a'r popeth sydd yn peri tywydd. Ond ydych chi'n credu bod Duw tu ôl i'r tywydd, a'r glaw, a'r ffordd mae'n chwythu? Ac efallai bod hwnna'n rhwystro rhai pobl rhag mynd allan. Falle i eraill mae'n rhwystro nhw rhag mynd i'r dre neu'r traeth ac yn peri bod nhw'n aros yn y tŷ ac yn gwrando ar neges ar yr we. Efallai bod yn peri fod rhai yn dod heibio ac yn penderfynu dod i mewn o'r glaw. Ydych chi'n credu bod Duw tu ôl i'r glaw? A pryd fydd e'n stopio glawio? Ydych chi'n credu hynny? Wel, fe ddylech chi os ych chi'n Gristion, fe ddylech chi os ych chi'n credu yn Duw y Beibl, fod Duw tu ôl i bob un digwyddiad. Does dim byd yn digwydd ar hap. Mae'r cyfan yn ei ddwylo ef. Ac felly, does dim yn wahanol yn hanes ei fywyd ef, y mywyd yr Iesu. Pob un manylun, ef sydd wedi trefnu'r digwyddiadau. Mae'r amseru, yr holl digwyddiadau bywyd yn ein bywyd ni, ond yn ei fywyd ef hefyd. Arwyddocad anferthol yn y darn yma o'r ysgrythyr. Mae'r arwyddocad y darn yma o'r ysgrythyr, yr holl efengil yn anferthol. Fe brofa y darn yma
Unwaith eto, mae gwirfoddol oedd marwolaeth Iesu Grist. Ydych chi roed wedi meddwl am yr hanesyn, mae'r Iesu'n dod i fewn i Jerusalem, y gefnasyn, yn brawf ddiamheuol, fod yr Iesu wedi rhoi ei hun yn wirfoddol. Oi wir fodd, fel mae'r Carol yn ei ddweud. Oi wir fodd, oi wir fodd. Bod wedi dod i'r byd, oi wir fodd. Bod wedi caniatáu ei hun i'r hoelio ar y groes. Pam? Oi wir fodd. Ydych chi'n credu hynny? Bydd y sawl person yn y byd, neu hyd yn oed sawl capelwr neu crefyddwr, sydd yn meddwl mae cynllun dyn yn llwyr oedd marwolaeth Crist. Ydych chi'n gwybod hynny siwr o fod, byddech chi'n nabod pobl sydd yn credu hynny. Byddech chi'n eistedd lawr a siarad â phobl ynglyn â marwolaeth Iesu Grist ar y groes, mae cynllun dyn. Sawl un sydd yn meddwl mae tragedy oedd y groes, dyn ar ei weithaf yn lladd un mor dda. Dyna'r groes i bobl, un o'r capelwyr Cymru, byddwn nhw'n meddwl bod y groes, bod yr Iesu, a bod nhw'n dysgu neges am yr Iesu roedd e'n fodlon, a roedd e'n ostyngedig, ac roedd e'n llawn cariad ei fod e'n fodlon, rhoi ei fywyd mewn perygl. Ond bydden nhw byth mentro dweud bod wedi rhoi ei hun ar y groes. Ni fydden nhw'n dweud dyn drwg sydd wedi peri fod Iesu Grist ar y groes. A mae tragedy oedd a'i fod yn warth ar ddynolryw ei fod wedi croesoelio un fel Iesu Grist. Dyna sut byddai'r llawer yn ohoni am fywyd Iesu Grist. Bydden nhw byth yn mentro dweud dyna pam y dath fe nath rhoi ei hun i fynd i'r groes. Ond dyma beth ni'n gweld fan hyn, rhoddodd ei fywyd yn wirfoddol, gorfododd yr Iesu'r sefyllfa. Dyma beth mae'n neud fan hyn, wrth ddod i Jerusalem yn y fath ffordd, fe ddath ar gefn a synyn, a torf anferth yn ei ddilyn. Wel, ni'n gwybod bod yna roedd torf yn barod wedi dod o ran y digwyddiadau gyda Lazarus, a'r wyrth o ddod ag ef nôl o'r bedd yn fyw, ac felly roedd yna dorf wedi ymgynnull yn meddwl, dyma un arbennig yw hwn, ac felly roedd nifer yn barod wedi dod gyda fe, ond hefyd roedd yn pasg i ddewig, ac felly roedden nhw'n dathlu'r pasg, ac felly roedd yna dorf. Ac mae'n dod ar gefn asyn, ond ydy hwnna'n tynnu sylw anferth ato ef ei hun, ei fod yn dod gyda torf ar gefn asynyn, a'r torf awr yn Jerusalem yn barod, ac mae'n dod, mae pobl yn ei weld e. Ond ni fyddai'r Iddewon y pryd hynny yn dymuno y digwyddiadau yma ar yr eiliad honno. Nid oeddent am ei ladd nawr, roedden nhw am ei ladd ond nid adeg y Pasg, roedd ganddyn nhw i cynlluniau, roedden nhw eisiau wneud ar yr union adeg y bydden nhw'n edrych yn iawn. Roedden nhw am ei wared, ond yn ei hamser nhw, ond mae Iesu Grist yn gorfodi nhw i ddod â'i cynlluniau ymlaen ychydig. A mewn ychydig ddyddiau, mi fydden nhw wedi ladd Ond dyma oedd bwriad yr Iesu. Yr oedd fel bethau ni'n gwythio nhw i wneud yr hyn yr oedden nhw am ei wneud, am ei laddau, ond mae'n rhan o gynllun anferth Duw. Yr oedd yr amser penodedig a drefnwyd ymhell cyn seiliad y byd wedi cyrraedd. Yr amser a benodwyd y byddai yn dod i farw, ac i ddyn ei gysau a dymuno'i ladd, i holl bwerau dieflig weithio ni erbyn a gwythio dyn i'w ladd, nid oedd yr un yn gallu newid cynlluniau Duw. Hynny gyd, yr holl regioni, yr holl gasineb, goriwch y cyfan. Mewn ffordd ddirgel na allwn ni ddeall, dyma oedd bwriad Duw. I ni'n gallu darllen hynny yn Genesis. Ni'n darllen yn y 3 benod 15 adnod, mae dyma oedd bwriad Duw oedd i'r Iesu cael ei frifo, ei ladd, trwy ddelio ar sarf, a roi briw i'r sarf. Mi fydde fe'n cael briw hefyd wrth dimsgil ar y sarf a'i goncro fe. Mi fydde fe'n cael ei frifo, ond mi fydde fe'n gorchfygu. Ac felly ni'n gwybod beth oedd y bwriad. Oedd Eseia yn dweud mi fydde fe yn mynd fel oen i'r lladdfa. Dyma oedd y bwriad. Dyma beth sydd wedi digwydd. Ac nawr oedd yr amser. Ac felly mae'r Iesu'n gorfodi'r sefyllfa. Mae'n dweud nawr dwi'n mynd i farw. Peidiwch chi Iddewon yn meddwl bod chi'n mynd i dweud pryd dwi'n mynd i farw. Mi fyddai'n marw ar yr adeg dwi wedi drefnu cyn seiliad y byd. Ac mae'n rhyfeddol ond yw amser y Pasg.
Dyma i chi'r Pasg go iawn. Yr oedd yr holl Hen Testament yn sôn am y Pasg am ladd oen. Nawr mi fydde yr oen yn cael ei ladd. Nawr oedd yr amser. Dyma oedd canolbwynt hanes y byd. Y dyddiau yn blaenori'r groes. Dyma i chi canolbwynt hanes y byd. Dyma proffwydwyd amdano. Dyma pregethodd yr apostolion amdano. Wrth ddod ar yr adeg yma, yn y modd yma, mi fydde'r Iddewon wedi gwylltio a ffyrnigo ac felly yn cael ei gwthio ymlaen yn ei cynlluniau wlad. Ond hyn a wna oedd peri i'w cynlluniau ddod yn ifydd i amseru Duw. Dyna beth sydd yn digwydd fan hyn. Fe all Iesu Grist fod wedi peidio a dod i Jerusalem ar yr adeg honno. Fe all Iesu Grist fod wedi peidio neu wedi osgoi y dorf. Fe all fod wedi ymwrthod unwaith eto ac ymateb y dorf i'w wneud yn frenin. Fe all fod wedi wneud, roedd wedi wneud sawl gwaith eisoes ac felly bydde wedi gallu wneud eto. Petai yn meddwl, na, maen nhw'n mynd i ladd, be fydden nhw'n fylladd un gynt ac felly welly fi beidio mynd i Jerusalem. Ac yn sicr ddim ar gefnas synnyn, fydd hwnna'n tynnu sylw, dydw i ddim eisiau'r dorf sy'n newydd gweld gwyrth o Lazarus yn dod nôl o'r beth, dydw i ddim eisiau dorf sy'n wedi cyflyru ac yn gwneud lot o sŵn, bydd hwn yn tynnu mwy o sylw ato i, ac fe fydden nhw'n fylladdu. Felly beth am i fi gadw i ffwrdd? Na, nath e ddim byd o'r math. Beth nath e? Fe ganiataodd hyn pam nawr oedd yr amser. Fe all fod wedi rhwystro'r Iddewon yr Rufeiniaid. Os oedd gan Iesu Grist yn nerth i ddod â Lazarus yn ôl yn fyw, gall fod wedi trefnu'r digwyddiadau i ysgoi yr hyn oedd ar ddigwydd. Ond na, fe gyhoedda pob un digwyddiad yma, mae dyma oedd ei fwriadau ei gynllun. Dyma yr amseru perffaith. Dyma oedd Eseia wedi proffwydo amdano. Dyma dywedodd Moses ar ddechrau'r Beibl. Dyma oedd y cyfan. Mae'r cyfan yn pwyntio at nawr, a nawr oedd yr amser. Yr oedd wedi rhodio ar y ddaear am yr amser perffaith. 33 o flynyddoedd. Yr union adeg yr oedd fod i fyw ar y ddaear. Bu yn gweinidogeithi ac erbyn nawr yr oedd wedi cyflawni ei holl gynlluniau a'i athrawieithau. Dywedodd popeth yr oedd angen ei ddweud. Dysgodd popeth oedd angen ei ddysgu. Gwnaeth pob gwirth oedd angen ei wneud, pob math gwahanol o wirth, roedd pwrpas i bob un, ac nawr yr oedd y darlun cyflawn wedi baratoi, roedd popeth wedi wneud, pob gwirth, pob weithred trigarog, yr oedd y cyfan wedi wneud, yr oedd wedi datguddio popeth am Dduw a oedd yn angen reidiol ei ddatguddio. Yr oedd wedi dweud a gwneud pob dim. Ac felly nawr oedd yr amser iddo ddod a'i fywyd i ben, yn y modd y proffwydwyd i'r pwrpas yr anfonwyd ef i'r byd. A beth oedd y pwrpas? Pwrpas yr Iesu'n dod i'r byd oedd i achub ei bobl o'i pechodau. Dyna oedd ei bwrpas e. Ac felly dyma beth mae'n neud yn ei ragluniaethau, mae e'n trefnu pob dim, fe sydd yn rhoi ei hun yn wirfoddol, fe sydd i osod ei hun yn y sefyllfa yn sicr, bydde unrhyw un yn edrych ar y sefyllfa, os wyt ti Iesu Grist yn mynd i fynd mewn i Jerusalem, nawr gyda tor fel hyn, mi rwy ti mynd i rhoi dy fywyd mewn peryg, a mi fydde Iesu Grist yn dweud, dwi'n gwybod, achos dyma pam dwi wedi dod. Dyma pam y ganwyd fi, dyma pam yr hanes y ganwyd Iesu Grist, mewn ffordd gwirthio pam ar gyfer y diwrnod arbennig yma. Mae yna gysur yma, nad oes dim byd yn rhwystro cynlluniau Duw. Mae'n gallu trefnu pob un digwyddiad, ond nid yw'n wir. Cysur i chi fan hyn sydd yn gweddio am anwyliaid. Rhai agos atom sydd yng nghanol y byd efallai nawr yn ei tywyllwch ac ar ei ffordd i golledigaeth.
Mae'n anodd yn diw i weld y byd a Satan yn cael gafel gadarn ar enaid, ond onid oes na'r fath gysur wrth feddwl am ragluniaethau ac amseru yr arglwydd. Os ydyn ni'n gweld ragluniaethau Duw fan hyn yn yr arwain i fyny at y groes, ac i ni'n gweld ei sofraniaeth ac i ni'n gweld ei amseru perffaith, onid Duw yn rhoi cysur i ni sydd yn meddwl am rhai sydd yn agos at ni ac sydd nawr yn gaeth i bechod, ac i ni'n meddwl, wel, y mae Duw yn ei ragluniaethau yn goriwch lywodraethu. Does dim byd yn rhwystro cynlluniau Duw. Mae'n gallu trefnu pob un digwyddiad mwyn i'r pwrpasau cael ei gwireddu. Fel dwi'n credu wythnos diwethaf fe ddwedon ni, fe all rhai hyd yn oed y prynhawn yma fod yng nghanol y byd a'i dywyllwch ac yna rhywsut neu gilydd daw i gof, neu fe ddawnt ar hyd rhyw lyfryn bach, neu gweld y Beibl ar agor, neu'n clywed rhyw ran o oedfa, neu beth bynnag, neu cyfarfod rhyw gyfais sy'n newydd cael ei achub. Pwy a wyr beth yw yn ragluniaethau Duw yn yr amseru. Yn yr amseru, fe fydd yn gallu fod yr union adeg, fe allech chi ddadle, gallai ffrind fod yn dod ar draws y stryd sydd newydd dod yn Gristion, ac mae rhywbeth yn syrthio ar y llawr, ac mae'n sylwi ar ôl pigo fel mae ei carau ei esgidiau fe wedi datod, ac felly be mae'n neud? Mae'n neud i garau ei esgidiau fel fyny, ac mae'n clymu nhw'n dyn, a mae'n sylwi bod y llall yn rhydd, a mae'n clymu rheina lan hefyd, a mae wedi treulio 2-3 munud ar y llawr, ac yna mae'n cerdded rhwng y gornel a dod wyneb yn wyneb ar rhywun. Ac yna mae hwnna efallai yn rhagluniaethau ac amseru Duw. Maen nhw'n cwrdda, maen dweud, ble ti di bod, be ti'n neud? Des i'n Gristion mis yn ôl. Ac y mae hwn yn cael ei argyhoeddi o bechod. Ond petai e ddim wedi gollwng y peth ar y llawr. Petai e ddim wedi wneud i carau esgidiau fe fyny, bydde fe byth wedi weld, bydde fe wedi cerdded heibio'r gongol, a bydde nhw ddim wedi cyfarfod. Ydych chi'n credu fod yna'n bosib? Ydych chi'n credu fod yna'n bosib? Wel, wrth gwrs i fod y mae Duw yn holl a lluog. Ac y mae e'n amseru marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist i'r eiliad. Ac felly mae yna gysur fan hyn i ni heddi wrth i ni weld cymaint i ni'n abod sydd wedi bod gyda ni, sydd yng nghanol y byd bellach, ond nid ydynt yn rhy bell i Dduw, mae yn ei amseru ac yn ei ragluniaethau yn gallu dod ac ymestyn allan ei law. Mae yna gysur fan hyn hefyd i'r rhai yma heddi efallai, neu rai sy'n gwrando ar y we sydd yn ceisio. Sut ych chi'n cael cysur yn hyn? I chi yma nawr yn di chi? Neu os ych chi'n gwrando ar y we, i chi di gwrando ar y we heddi, neu falle bod chi'n gwrando ar yr oedfa yma mewn 2 mlynedd efallai, ac ar yr eiliad yma mewn 2 mlynedd, i chi'n gwrando ar y we, a chi'n clywed y neges yma, a chi'n clywed am ragluniaethau Duw. Ac beth yw hynny? I ni'n gweld amseru Duw yn y cyfan. A beth yw hynny? Mae Duw yn rhoi un cyfle arall i chi. Un. Llwch chi ddim bod yn siŵr am un arall. Peidiwch chi da chi a meddwl bod Duw yn rhoi cyfle arall i chi fori. Dydych chi ddim yn gallu dweud hynny. Beth i ni yn gallu dweud, mae Duw yn ei drigareddau yn rhoi cyfle i chi nawr. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. So peidiwch chi a meddwl, wel, dwi wedi cael cyfle arall heddi, falle gael un arall sy'n nesaf. Pwy ydych chi ddweud fyddwch chi yma sy'n nesaf? Pwy ydych chi ddweud fyddwch chi fyw sy'n nesaf? Mae'r holl ddigwyddiadau, da a drwg, llawen a thrist, holl broblemau bywyd, mae hyn oll wedi arwain at yr eiliad hon. Dych chi'n credu hynny? Fod pob peth yn arwain at yr eiliad yma, rydych chi yma yn clywed gair Duw ac am ffordd iachawdwriaeth. Wel, mae amseru Duw yn berffaith yn y digwyddiadau yma yn arwain at y groes. Mae'r rhagluniaethau ac amseru Duw yn berffaith. Wel, gadewch ni symud ymlaen at ymateb y dorf. Wel, roedd hi'n dorf anferth yn Jerusalem. O'n nhw'n disgwyl i ddynion i ddewig i gyd, i dyrru Jerusalem. Dyna oedd y disgwyliadau i ddathlu'r Pasg i ddewig. Ac ynghyd â'r dynion, byddai'r gwragedd lawer wedi bod yno hefyd. Felly ydych chi ddychmygu sut fath o dorf fydde yno. Ond mwy na hyn, fe dda llawer oherwydd y disgwyliadau mawr am yr Iesu. Ynghyd â'r dathliad y Pasg i ddewig, yr oedd nifer wedi clywed am Iesu Grist a'i weithredoedd gwirthiol. Ac am yr hyn a ddigwyddodd i Lazarus. Ac yn dechrau meddwl, ai hwn yw'r Meseia?
Mae yna gymaint o sôn wedi bod amdano ei ddysgeidiaeth ei weithredoedd yn peri fod llawer yn ymddiddori ynddo. Nid yn unig hynny, maen nhw wedi clywed am yr hyn sydd newydd ddigwydd ac maen nhw'n meddwl, wel, os gall hwn gwneud gwirth felly, rhaid bod yna rhywbeth arbennig yn hwn. Adnod 12, trynoedd tyrfa fawr yr hon a ddeithau i'r wyl pan glywsant fod yr Iesu yn dyfod i Jerusalem. O, rhai o Fethania wedi dod gyda'r Iesu. A daeth eraill o Jerusalem wedi clywed ei fod yn dod. Dyna i chi dorf o amrywiaeth eang o bobl siwr o fod. Sawl cyflwr ysbrydol wahanol, sawl cymhelliad gwahanol am fod yno. Byddai'r rhai wedi dod yn ceisio'r Iesu. O'n sicr, mi fydd yn yr rhai, ac mae yna elfennau o hynny'n cael ei ddangos fan hyn. Mi fydd yr rhai wedi bod yn ceisio'r Iesu ac yn gosod gwerth anferthol ar ei ddilyn. Ac fe gredant ei fod yn un arbennig. Efalle hyd yn oed yn deall mwy, hyd yn oed yn credu mai hwn oedd y Meseia. Dim yn ame, efalle yn credu hwn yw'r Meseia. Eraill efalle wedi clywed am ei weithredoedd gwirthiol ac felly yn meddwl, os hwn oedd y Meseia, gall hwn atgyfodi'r meirw, yn ansicr byddai'n gallu delio ag elynion yr Iddewon, fe allai ddelio gyda'r Rhufeiniaid, os yw hwn yn gallu atgyfodi un o'r bedd. Ac felly mi fydden nhw wedi dod a bod yn rhan o'r dorf. Byddai eraill wedi ymuno yn y dorf gan fod yn y dorf, ond nid yw hwnna'n wir, os oes yna dorf, mae yna eraill yn ymuno gyda'r dorf. Ac maen nhw'n gweld beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Ac efallai'n holi beth sy'n digwydd, pam y cynnwrf ychwanegol yma. Ac yn mhlith y dorf hefyd, yr oedd yr Iddewon, yr arweinwyr crefyddol, gelynion yr Iesu, yr rhai oedd wedi bod yn cynllunio ei ladd, hyd yn oed, sylwch ar hwn, mae hwn yn anhygol, hyd yn oed rhain, yr arweinwyr crefyddol Iddewig, hyd yn oed eisiau lladd Lazarus, sydd newydd dod nôl o'r bedd. Dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw. Adnod 10. Eithir yr archoffeiriaid am gyngorasant fel y lladdent Lazarus hefyd. O blegyd llawer o'r Iddewon a eithant ymaith o'i herwydd ac a gredasant yn yr Iesu. Felly roedd yr Iddewon newydd clywed am Lazarus sydd wedi atgyfodi o'r bedd, a be maen nhw eisiau gwneud? Maen nhw eisiau ladd eto, maen nhw eisiau gwneud yn siŵr bod yn mynd nôl i'r bedd. Pam? Achos oherwydd y gwirth sydd wedi digwydd bod na bobl wedi dechrau credu yn yr Iesu. Ac doedden nhw ddim eisiau hyn, roedden nhw'n colli statws ac yn colli wyneb. Felly roedden nhw yn flin ac yn wallgof. Ond, yr hyn i ni'n gweld yn y dorf yw'r gweiddi o'r mawl yma, adnod 13. Dyma'r dorf nawr o llawn amrywiaeth o bobl, ac ymerasant gangau o'r palmwydd, ac a eithant allan i gyfarfod ag ac a lefasant Hosanna, bendigedig yw brenin Israel, yr hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. O, mor gyffroes oedden nhw, llawn brwdfrydedd, mor llawen oedden nhw. Roedd hyn yn effeithiau eraill, siwr o fod, yr brwdfrydedd yma, y llawenydd yma, ac felly be maen nhw'n neud, roedd yna goed palmwydd ar hyd y lôn, ac felly roedden nhw'n cymryd o'r canghennau ac yn chwifio'r canghennau oedd yn arwydd y cawl yn ei hun. Arwydd o lawenydd a buddigoliaeth oedd hyn wrth chwifio'r goeden palmwydd, y cangau. Arwydd o lawenydd a buddigoliaeth y byddai hwn yn dod i achub y genedl. Dyna beth maen nhw'n gobeithio, dyna pa maen nhw'n llawen, maen nhw wedi dweud, mae yna potensial fan hyn, mae hwn yn mynd i fod yn Meseia, mae hwn yn gallu atgyfodi'r pobl o'r bedd. Ac yn enwedig adeg yma'r flwyddyn, yr ymgasglu i gofio achubiaeth Israel o lawer eiftiaid, ac felly wrth gofio'r Pasg, beth maen nhw'n cofio yw Duw yn gwared y bobl o'r aifft a'r byddinoedd yr aifft yn dod ac meibion cyntaf anedig yn cael ei lladd a'r Pasg, a'r lladd yr oen, a'r gwaed, ar y drws ac yn y blaen. Yr holl symboliaeth hynny, beth oedd e? Roedd yn arwydd y cael iawn, ac felly roedd yr Iddewon yn cofio'r adeg y Pasg a'r eiftiaid
creulon yn eu curo a'i camdrin, ac felly maen nhw'n meddwl yn politicaidd ac yn y blaen ac yn meddwl, dydyn ni ddim eisiau fod yn fawd unrhyw genedl fel oedden ni yn yr gorffennol dan yr eiftiaid, ac felly mae hwn y Meseia yn mynd i'n arwain i frwydr ac yn mynd i cael gwared ar yr Rhufeiniaid a'r cenedloedd o'n cwmpas ni, ac i ni mynd i cael ei dyrchafu fel cenedl. Wel, mae'r dorf wedi cynhyrfu nawr. Dim syndod bod nhw'n gweddi Hosanna. Bendigedig yw brenin Israel. O, mae yna gymysgwch o lawenydd o weld yr Iesu yn dod a'r gobaith mae hwn fydd y Meseia. Ac felly yn yr gair Hosanna mae'n golygu gweddi achub nawr dy bobl. Dyna'r gweddi. Dyna i chi ddyrchafu Crist, dangos peth falle ymwybyddiaeth o bwy gallai fod. Mae yna ryw ddealltwriaeth yma oherwydd maen nhw'n gweiddi pethau sydd yn cyfeirio at y Meseia. Salm 118 sydd yn salm Feseianaidd bendigedig yw a ddel yn enw'r arglwydd. Ac mi fydd yna rai yn y dorf yn ymwybodol fod e'r geirfa maen nhw'n defnyddio i foliannu'r Iesu a chwifio'r cangau'r palmwydd ei fod yn rhyw arwydd bod y Meseia wedi dod. Roedd yna ryw ymwybyddiaeth yna. Ond y broblem oedd roedden nhw'n meddwl am Feseia daearol. Falle bydd yna rhai gyda mwy o ddealltwriaeth. Ond efallai bod adroddiad Luc yn rhoi rhyw darlun i chi. Luc 19:41, ac wedi iddo ddyfod yn agos pan welodd fe y ddinas fe a wylodd drosti. Fe nath Iesu Grist wylo wrth weld y ddinas. Pam? Wel, yn gyntaf o weld ei diffyg dealltwriaeth. O weld rhain yn ei ddyrchafu fel brenin, ond doedden nhw ddim wedi deall sut frenin oedd e fod. Roedden nhw'n meddwl, falle siom mae ar y synyn a ddath dyle wedi dod ar gefn ceffyl mawr cyhyrog. Ac felly roedden Iesu'n gweld, dydych chi ddim yn deall. I chi'n fy nyrchafu fi, chi'n moliannu fe enw i, ond ydych chi ddim wedi deall, ond hefyd yr oedd yr Iesu'n gwybod yr hyn oedd ar ddigwydd i Jerusalem. Fe ddaw barn anynt am yr hyn y byddant yn ei wneud i fab Duw ymhen dyddiau, ac yna fe ddaw barn Duw, ac fe ddath barn Duw ar Jerusalem. Fe ddinistrwyd Jerusalem yn llwyr. O, ddar ei ogrwydd am ddinas a laddwyd mab Duw. Ac fe ddath barn, ond hefyd yn cyfeirio at y farn fawr a ddaw ar ddiwedd y byd. Ond mae mor drist, mae nawr wrth i'r Iesu ddod ar gefn yr asyn. Yr oeddent yn gweiddi Hosanna bendigedig yw brenin Israel. Yr hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. O, maen nhw mor hapus, maen nhw mor llawen. Ac eto ymhen dyddiau yn unig. Dyma be fydda'r blwydd yn Ioan 19:15. Eithir hwy a lefasant, ymaith ag ef, croes hoelia ef. Dyna chi wahaniaeth. O fewn dyddiau, yr oedden nhw'n canu bendigedig, Hosanna, bendigedig yw brenin Israel, ac yna maen nhw'n dweud i ymaith ag ef, croes hoelia ef. Dyna chi pa mor anwadal yw torf. Dyna be mae diffyg dealltwriaeth yn neud. Mae diffyg dealltwriaeth ysbrydol yn gallu peri newid mewn dyddiau, mewn munudau, mewn eiliadau. Fe all rhywun newid mor sydyn. Sawl un ydych chi yn adnabod sydd wedi bod gyda ni fan hyn yn canu clodydd yr Iesu. Sil ar ôl sil efallai. Wedi bod yn canu'r emynau a hoff emynau ganddyn nhw. Ac yn canu bendigedig fyddo'r Iesu. Sawl un sydd wedi bod. Rhain eistedd gyda ni yn mwynhau'r pregethu, ac ar ddiwedd yr oedfa, hyd yn oed yn mwynhau a ddigon i ddweud diolch yn fawr am y bregeth. Sawl un sydd wedi bod dros y blynyddoedd, i ni'n gallu tystio i'r ffaith, yr oedden nhw yma gyda ni yn mwynhau'r pregethu, ac yn dweud, oedd hwnna'n dda, neu roedd hwnna'n nerthol, neu roedd hwnna'n glir, ac o'n i di mwynhau hwnna, ac roedd e'n helpu fi hyd yn oed. Sawl un ni'n gwybod amdano, ni di nabod dros y blynyddoedd sydd wedi gweddio yn ein cyrdde gweddi. O, mae'n drist iawn allan ni ysgrifennu llyfr gyda llond
tudalennau o enwau o rhai dwi'n nabod sydd wedi bod. Ond ble maen nhw nawr? Rhai sydd wedi rhoi tystiolaeth o sut eithon nhw i gredu, ond ble maen nhw nawr? Yn y byd? Wedi troi cefn? Tybio ni, petai nhw'n fyw pan oedd yr Iesu'n dod i Jerusalem. Fe fydden nhw wedi bod y cyntaf oedd wedi tynnu'r cangau o'r goeden palmwydd a'i chwifio. Hosanna, bendigedig yw'r Iesu. A dyna le maen nhw yn eu cyfarfodydd nhw, ac yn mwynhau'r canu, ac yn mwynhau'r cymdeithas. Ond yna mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn peri bod nhw'n goffod cyfri'r gost. Neu rhywbeth. A dydyn nhw ddim yn rhodio dim mwy. Ac yna maen nhw'n dweud croeshoeliaf. Dwi'n nabod rhai sydd yn casau Cristnogion gymaint. Dwi'n gallu meddwl am un nawr, oedd yn pregethwr, pregethu. Sil ar ôl sil ac o'n nhw'n dweud roedd yn bregethwr gwych. Ond erbyn hyn mae'n casau clywed am enw Cristnogion. O, bendigedig, siwr o fod bydde fe wedi pregethu ar yr adnod fel hon. Hosanna, bendigedig yw'r Iesu. Ond yna, ymhen ychydig beth sy'n digwydd, croeshoelio ef. Mae am cael gwared ar yr Iesu. O, mae hwn yn disgrifiad o lawer yn ein capeli ni. O, mae'n erchill o ddarlun. O fewn dyddiau, rhai yn dyrchafu'r enw'r Iesu, ac yna am ei laddau. Ble chi arni? Ydych chi wedi deall? Ydych chi wedi deall pam y dath Iesu Grist i'r byd? Ydych chi'n ymuno gyda'r dorf, gyda beth bynnag yw'r amgylchiadau sydd gyda chi mewn siwtio ar y pryd i ymuno gyda pobl yn canu clodydd ar Iesu, ond ydych chi ddim wedi deall eto? Gydewch ni symud ymlaen yn olaf at proffwydoliaeth a gyflawnwyd. O, mae yna gymaint ond os na o proffwydoliaethau penodol am yr Iesu. Does dim un crefydd yn y byd sydd gyda proffwydoliaethau, falle bod ambell un gyda un falle, ac mae gallu'r unrhyw un cyflawni'r proffwydoliaeth honno. Ond o fewn Cristnogaeth, mae yna gannoedd ar filoedd o proffwydoliaethau, a phob un wedi ei gwireddu i'r gair, i'r eithaf. Mor fanwl. Ond grandewch ar hwn. Mae hwn yn un o'r rhai mwyaf hyfryd. Adnod 14. Dyma chi gyflawniad o proffwydoliaeth chi. A'r Iesu wedi cael a synyn a eisteddodd arno, megis y mae yn ysgrifenedig. Wel, ymle mae wedi cael ei ysgrifennu. Ac adnod 15, nac ofna ferch Seion, wele mae dy frenin yn dyfod yn eistedd ar ebol asyn. Ble gafodd hwnna i ysgrifennu? Maen nhw'n dweud fod yr Iesu yn dod i mewn i Jerusalem ar gefn a synyn fel mae wedi cael ei ysgrifennu. A mae'n dweud, dyma beth sydd wedi cael ei ysgrifennu, nac ofna ferch Seion, wele y mae dy frenin yn dyfod yn eistedd ar ebol asyn. Mae Ioan yn cyfeirio at proffwydoliaeth Zecharia, pennod 9, adnod 9. Na i ddarllen y geiriau chi. Bydd lawen iawn ti ferch Seion a chrechwena, ha ferch Jerusalem, weled y frenin yn dyfod atat, cyfiawn ac achubyd yw e mae e fe yn llariaeth ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol llwdwn asyn. Fe ddywed Zecharia i ferch Seion. Pwy yw ferch Seion? Pobl Jerusalem. Dyna i chi pa mor fanwl yw'r ffydd Gristnogiol. Mae y proffwydoliaethau yn dweud i chi enw'r ddinas, Jerusalem. Ac mae'n dweud wrthyn nhw, peidiwch ag ofni, ac mae'n dweud wrthyn nhw, byddwch lawen, achos os ych chi'n mynd i fod yn llawen, byddwch chi ddim yn ofni, gan fod y Meseia yn dod. Ac fan hyn, mae e wedi dod. Disgrifia sut y byddai yn dod ar gefn asyn. O, mae dod ar gefn asyn yn cyhoeddi gymaint. Mae e'n ddatganiad eglur mae Iesu oedd mab Duw, yr un y proffwydwyd amdano yn yr Hen Testament ac yn benodol fan hyn gan Zecharia. Felly mae Iesu Grist yn dod ar gefn asyn. Nid rhyw ddigwyddiad bach yw e, di-nod. Mae'n arwydd y cawl a sawl pwynt bod e'n dod yn wirfoddol, ond mae e hefyd yn dangos y proffwydoliwyd am hwn yr oedd Zecharia yn dweud, fe ddaw eich brenin mewn i Jerusalem ar gefn asyn, a'r brenin fydd mab Duw y Meseia.
Fe gyhoeddodd yr Iesu'n glir, fi yw mab Duw. Yr un sydd wedi dod i ddelio a'ch pechod. Peidiwch ofni, llawen hewch, yr wyf wedi dod i'ch achub. Rwyf yn dod nid fel milwr daearol ar gefn asyn, ar gefn ceffyl nerthol, ond yn arwydd o ostyngeidrwydd fe ddath ar gefn asyn yn dangos mai gwaredwr ysbrydol ydoedd, tywysog tangnefedd ydoedd, ac felly mae'r darlun yma o'r asyn mor bwysig. Ond chi'n gwybod beth hefyd, wrth dangos ei fod yn gwireddu'r proffidolaeth Zechariah ym mhennod 9, yr oedd hwn hefyd yn gwthio'r bobl i feddwl am bennod 13 o Zechariah. Achos unwaith oedd pobl yn sylwi bod yr proffidolaeth wedi cael ei wireddu, bydde neges y proffidolaeth hefyd yn dod i gof. Zechariah 13:1, y dydd hwnnw y bydd ffynon wedi ei hagored i dŷ Dafydd ac i breswylwyr Jerusalem, i bechod ac aflendid. Beth oedd Zechariah yn dweud? Pan daw eich brenin chi mewn i Jerusalem ar gefnasyn, fe fydd na ffynon yn cael ei hagor, ac y bydd y ffynon honno yn le y gallwch chi golchi'ch aflendid a'ch pechod i ffwrdd. Darlun o beth yw hwnna? Pa grefydd yn y byd sydd gyda proffidolaethau fel hyn? Yr oedd yn ddarlun o'r groes ymhen dyddiau. Yr oedd Iesu'n dod mewn i Jerusalem ar gefnasyn, ac ymhen dyddiau mi fydd yr hoelion yn mynd i'w ddwylo, ac mi fydd y gwaed yn llifo. Mae e'n cyfeirio fan hyn, wrth ddod ar gefnasyn, edrychwch, mae'r groes yn dod, mae'r ffynon yn mynd i cael ei agor ymhen dyddiau. Fe fyddai agwedd y dorf yn newid, byddai gweiddi am ei waed croeshoelio ef. Ond nawr, wrth ddod mewn i Jerusalem, yr oedd yr Iddewon yn poeni fod ei hymgyrch yn ei erbyn ar ben, ac rhaid oedd gwneud rhywbeth yn sydyn. Adnod 19, mae'n dweud hyn, y Phariseiaid, gan hynny a ddywedasant yn ei plith ei hunan, ha welwch chwi nad ydych yn tycio dim? Wele, fe aeth y byd ar ei ôl. Mae'n dweud, i ni mewn trwbl, mae'r pobl, mae'r dorf wedi troi o'i blaen ef. Ond mae Iesu Grist yn gwybod byddai'r ffynon wedi hygorid yn fuan. Ffynon lle gall neidiau dderbyn golchiad o'i pechod, o'i aflendid. Yno ar y groes, yr hyn a drefnwyd cyn seiliad y byd, byddai Iesu Grist yn bodloni gofynion cyfiawnder y tad. Dyma oedd ffordd iachawdwriaeth, dyma'r amseru, dyma oedd y cynllun cyn i'r byd cael ei greu. Fe drefnodd ffordd iachawdwriaeth, y byddai'r tad yn cael ei fodloni. Myna cyfiawnder y tad, bod cosb am dorri ei gyfraith, a dyna beth nath Iesu Grist, fe gymerodd e gosb ei bobl ar y groes, a thywalltwyd i gofaint y tad arno ef yn ein lle ni. Yn barod yn ei fywyd a'i weinidogaeth, i ni wedi gweld iddo gyflawni holl ofynion y tad yn ein lle, ond nawr byddai'n darparu ffynon lle gellir delio a phob un pechod. Ac fe ellir golchi'n llwyr lan yn wynach na'r eira. Gai ofyn, ydych chi'n deall hyn? A ydych chi wedi cofleidio'r hyn am nath Iesu Grist? Gellir dweud nad oedd llawer yn y dorf wedi deall sut Feseia ydoedd. Efallai bod na rai wedi cofio'r cyfeiriadau ac felly'n defnyddio'r geiriau Hosanna, bendigedig, ac yn gwybod bod na gyfeiriad yn y salmau at yr Meseia'n dod. Ac felly roedd na elfen o ddealltwriaeth, ond ddim yn llawn. Gellir dweud nad oedd y disgyblion wedi llwyr deall ar oedd y cad y digwyddiadau. Ni'n gwybod hynny o adnod 16. Y pethau hyn ni wybu ei ddisgyblion ef ar y cyntaf. So pryd wnaethon nhw ddeall? Eithir pan ogoneddwyd yr Iesu. Yna, felly pan i'r Iesu cael ei farw ac atgyfodio'r bedd ac iddo ddyrchafu ac i'r ysbryd dod i lawr, eithir pan ogoneddwyd yr Iesu, yna y cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano ac iddynt wneithir hyn iddo. Felly doedd y disgyblion ei hun ddim yn deall arwydd y cad yr asyn.
na'r ffynon ar y pryd yn llawn, yn deall peth. Ond maes o law fe ddeithon nhw i ddeall, a llwyr deall. Trwy ras a gorwyd ei llygaid i weld ac i ddeall ac i gofleidio. Ble rydych chi arni? A fyddwch chi yn un o'r rhai oedd yn gweiddi, Hosanna, bendigedig yw brenin Israel, yr hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Ond yna ymhen amser pan daw treialon a themtasiynau ac erledigaeth y byddwch chi yn ymuno yn y floedd, ymaith ag ef, croes hoelia ef. Ble chi arni? Ydych chi wedi deall pam bu rhaid i'r Iesu ddod a beth oedd ei bwrpas e? Ac mae'n nid tragedi oedd, nid camgymeriad oedd, nid goffod ail feddwl beth o'n i'n mynd i wneud nawr gan fod yr Iesu wedi marw. Na, dyma pam y dath e. Fe ddath Iesu Grist mwyn marw. Pam o rai fe wneud hynny? Oherwydd fy mhechod i ac oherwydd cyflawni a bodloni gofynion y tad. Ac iddo farw ar y groes ac agor ffynon. Mwyn i chi cael eich golchi'n lan. Wel, os felly, os ych chi'n deall hynny, ydych chi wedi bod yn y ffynon. Sy'n pwrpas dweud bod chi wedi deall i nawr ac wedi clywed am y ffynon. Be sydd rhaid wneud? Mae rhaid dod at y groes. A mae rhaid plymio i fewn i'r ffynon. A'r gwaed i'r arglwydd Iesu Grist yn llifo, a'ch bod yn cael eich golchi'n wynach na'r eira. A mae ddeir pob un o'ch pechodau. Beth ych chi'n neud? Ych chi'n dod ac yn cyffesu'ch pechod. Chi'n cyffesu'ch pechod ger bron yr Iesu. Ac yn galw am faddeuant a thrigaredd. Ond wrth ddod felly, dim ond un canlyniad sydd. Fe fyddwch chi'n cael eich golchi a'ch maddau. Ac yna, efallai byddwch chi ymhlith yr rhai sydd yn canu Hosanna, bendigedig, yw brenin Israel, yr hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, a'ch bod yn ei olygu fe gyda holl galon. A byddwch chi'n ymuno yn y canu ac yn molianu enw Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am ffordd a chawdwriaeth. I ni'n diolch am y trefniant a fi cyn seiliad y byd. I ti ddarparu ffordd, darparu ffynon, lle gellir golchi pob staen ymaith. Te'r tywys rhai at droed y groes, at y ffynon, hyd yn oed heddiw. I ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn, rhif 309 ac hefyd 310. A oes gobaith am achubiaeth, oes maddeuant am bob bai, a oes hedd a meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai, oes medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aber llawn, mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. 309 ac hefyd 310 yn ei sefyll i'w chanu. Sa
os does dim ots da chi, os ych chi'n edrych nôl ar pennill 308, dwi'n credu bod hwnna'n addas iawn i'r neges yma, felly gwyn ni ganu 308 cyn belled bod yr un mesur, dwi'n credu fod e. Felly golchwyd Magdalen yn ddisglair am yn aseddu yn wyn, yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fryn. Pwy a wyr na olchi'r finnau, pwy a wyr na byddaf byw, ffynon rasol pen Calfaria, llawn o rinwedd dwy foliw. 308. Nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.